Halo guys, jumpa lagi bersama Bakul Skobras Channel. Seperti biasa kami hadir dengan sajian tutorial-tutorial menarik dan menginspirasi tentunya. Dan jangan lupa bantu kami untuk membangun channel ini melalui support Anda, melalui menekan tombol like dan tombol subscribe-nya dan juga tombol loncengnya, supaya Anda adalah orang pertama yang dapat informasi update terbaru dari kami. Oke, gak panjang lebar, simak video berikut. Adalah bekas kipas angin yang tak terpakai. Memang agak kosong sedikit, kita buka dulu. Selanjutnya bekas-bekas banyak sekali, dan ini penutupnya kita manfaatkan juga. Kita bersihkan dulu. Kita gunakan di mode bekas CD yang tak terpakai. Kita solder. Warna merah untuk plus. Ya, ini bekas warna merah saya sudah tahu. Ingat, jangan sampai terpakai ini. Kita rem dulu supaya melekat. Setelah itu kita tutup. Sekarang sudah jadi. Ini bekas dari CD yang dulu terpakai. Kita masukkan. Langkah selanjutnya, sementara kita bongkar dulu. Kita kasih saklar supaya untuk memutus arusnya nanti. Nah, jadi sudah. Sekarang kita solder dulu arusnya. Yang sudah terpasang, kita tutup lagi. Ini bekas retroflex untuk sebagai penutup atau tangki. Nah, baterai sudah terpasang. Masukkan seperti ini saja supaya kelihatan rapi dan praktis. Kita lem. Sudah jadi bukan? Keren. Sudah seperti beneran. Langkah selanjutnya kita bikin generator sebagai pemicu untuk menyalakan lampu. Kemudian ke bawah. Ini untuk penutup sebagai variasi generator. Ini sebagai tempat untuk mainan AC-nya ini. Langkah selanjutnya sebagai penyangga bawah, kita bikin supaya lebih selaras. Oke, sudah jadi. Kita
keren bukan? Oke, terima kasih.